Merhabalar. Bugün koyunculuğun önemli sırlarını ortaya çıkarıyoruz. Süt koyunculuğu mu yoksa et koyunculuğu mu daha çok para kazandırıyor? Hadi bakalım. Süt koyunları her gün süt verir. Bu peynir ve yoğurt satışı demek. Peki ya et koyunları? Onlar da büyüyüp semirdikten sonra iyi bir fiyata satılır. Süt koyunculuğu günlük iş demek, et koyunculuğu ise daha mevsimlik. Peki, hangisi size daha uygun? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bizi izlemeye devam edin. Hayırlı günler.